Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 10 de Hidden Agenda. Se quedan juntos en la habitación de Jock basados en el libro. El vuelo salía temprano en la mañana. En el aeropuerto había muchas personas como Hiranai que esperaron por mucho tiempo. Después de un rato, la puerta de salida anunció que el vuelo procedente de Krabi había llegado sano y salvo a Bangkok. Espero de pie, impaciente. Hasta que salió una figura alta y delgada vestido con una camisa blanca y pantalones negros. En la mano izquierda arrastraba una maleta y la mano derecha llevaba una caja. En su espalda había una mochila grande y por supuesto, cuando lo vio, Syntax sonrió alegremente y rápidamente corrió hacia él. ¿Trajiste tantas cosas? Parecía estarse quejando, pero su gran mano se extendió para sostenerle la caja grande. Ese es un regalo, dijo Syntax sonriendo. Luego tomó su teléfono y lo encendió. Tan pronto como hubo señal, hubo una llamada. Syntax le dio la mochila a Hiranai y contestó el teléfono. Hola mamá, acabo de llegar. Me acabo de encontrar con Jog. Giranai no escuchó lo que decía la otra línea porque el aeropuerto era bastante ruidoso, pero vio a la persona a su lado abrir apresuradamente su bolso para buscar algo. Oh, no puede ser. Unos hermosos ojos se abrieron sorprendidos, tanto que Geranai preguntó preocupado. ¿Qué? preguntó mientras la otra parte todavía estaba en el teléfono. Sinta accedió a la puerta y entró en pánico. La llave de la habitación la dejé en casa, en Krabi. ¿La llave de tu habitación? ¿Mmm, ¿Tanto la tarjeta como la llave? ¿Ahora qué voy a hacer? Está bien, tengo. La boca de Geranai dijo rápidamente sin pensar. Tenía una tarjeta de repuesto y una llave porque había robado un juego la primera vez que las tomó en la casa de Sintag. Así es, ¿tienes una tarjeta? Sintag parece ver la luz en la oscuridad, pero un segundo después la luz se apagó rápidamente. Pero solo tienes la tarjeta, sin la llave de la habitación no puedes entrar. El hombre que rara vez mentía lo hizo esta vez rápidamente. A pesar de que la llave de la habitación de Sintag estaba en un cajón del escritorio de su computadora. O, oh, ¿y ahora qué? La persona que dejó sus llaves en casa volvió a levantar la vista. La última frase, como si se estuviera preguntando a sí mismo, a la madre al otro lado de la línea y a la persona que estaba a su lado. Puedes dormir en mi habitación, ofreció generosamente Hiranai. ¿Dormir en tu habitación? Sí. Entonces, pídele a un familiar que te envíe la llave. No es difícil. Pero, ¿te molestaría? ¿Cómo podría molestarme? Déjame hablar un rato con tu madre. Sintag casualmente le entregó el teléfono celular al hombre alto. Se aclaró la garganta y ajustó su tono para aparecer un hombre que hizo que los padres de Sintag confiaran en él. Que confiaran a su hijo en este lobo. Hola, soy yo. Sí. Jock le dijo a So que no se preocupen. Déjame buscar a alguien que vaya a Bangkok. Esperen en el aeropuerto a que lleguen con la llave. Oh Dios mío, la suegra no le dio ninguna oportunidad a este yerno. No es necesario, no es necesario. Solo deja que So se quede conmigo. Manden la llave por correo o por paquetería. No les den oportunidad. Simplemente tomaría ventaja. ¿Eso estaría bien para ti, Jock? Está bien, mi habitación es grande, vivo solo, deja que eso se quede conmigo. No te preocupes, mamá simplemente envía la llave a mi habitación por correo. Entonces, eso haremos. Gracias, Jock, haré que alguien te envíe la llave por correo, en entrega rápida. Es realmente decepcionante, pero la persona a la que se lo dice no necesita que se apresure. La persona al otro lado de la línea dijo que quería hablar un rato con su hijo. Después Geranai le dio el teléfono al hermoso chico a su lado, que tenía una expresión triste en su rostro porque había olvidado algo importante.